bae dengan pe papa. Halo. 10 jo. Tidak usah. Tidak boleh. Kau matikan lampunya. Karena kenapa? Tidak usah, supaya gaga ya tarang. Buka, Mama. Bima di mana, Mama? Co iyo, eh. Ih, Mama. Ya, Mama. Ya, Bri. Ih, Mama. Kasih. Ini dia jualan dulu. Kenapa? Kasih ya, Mama. Pangge ka sana, Bibi. Pangge ka sana, kasiang pa satu itu biar cuma. Ada apa itu? Ada jual, ada jual. Oh, kau beli dah. Mana? Kau beli sini, Adek. Setelah ada ti Anpes di Gorontalo. Anpes, apa tu Anpes? Anpes, eh? Nyara tas. Nyara tas. Napa, Bibi? Oh. Pake tas Multimart. Papa satu hati. Harga 10.000 berapa? Berapa satu? Oh, jadi 10.000 delapan. Mbak, mau Mbak beli? Apa sih itu? Ah, tambah onde-onde itu, 10.000. Onde-onde. Bibi, se gabung. Tambah 10.000, delapan tambah delapan berarti 16. Atau 10.000 terus. Saya lagi OTW Manado. Coba ku minta maaf, Tante La, semoga semua jadi pelajaran pa torang samua. Amin, insya Allah. Eh, ini Tante La lagi OTW ya. Oh, ti Mama Iyam nana uku ma delo ada balia perang. Oh, hai, hai. Dorang pikir, dia tidak bacerita apa-apa. Dorang pikir akang dia buat teroris. Harap puli lima, harap puli mo lia buronan, ma teroris. So itu saja basambunyi. Oke, bismillah. Eh, dia bilang apa itu pulo? Ijo. Maksudnya onde-onde pulo atau ubi? Ijo. Mau ada tanya onde-onde pulo atau ubi? Dia bilang, eh. Apa boleh? Makan. Eh, jo sa, papa satu, ah. Ambil ke sana dua. Taruh di mulut dua-duanya. Taruh di mana? Makan jo dulu lah, baru ngana ambil satu. Apa satu api? Oh, ubi ini, ubi. Ubi, aduh, jangan. Sama pulo juga nih, Bang. Iyo, ubi deng pulo itu tetap tidak boleh untuk orang lagi asam lambung. Ya, kenapa pasal asam lambung nggak makan? Dia punya maag, bukan asam lambung. Maag. Tidak boleh lapar, so itu dia mesti makang terus. 5 menit makang, 5 menit makang. Guys, kita OTW Manado ya. Ini baru menuju Kwandang. Oh ya, ubi. Nanti lah, posisi baru di, baru mo maso-maso, bukan Kwandang, apa dulu? Labanu ya. Sudah bagitu jo so pusing kita, ada pegang-pegang HP, tadi kwa pian ada batampal ban.